Salam sejahtera kepada Sahelmi. Nama saya ialah Mira Dewaranti Tiong Anak Anji, nombor matriks 05DGU20F1014. Jadi, dalam soalan yang pertama iaitu menghuraikan ekonomi hijau dan juga pembangunan lestari. Dan seperti mana yang kita semua tahu, Susan telah membentangkan tentang maksud ekonomi hijau dan sekarang ini saya akan teruskan kepada pembangunan lestari. Pembangunan lestari ataupun pembangunan mampan ini merupakan pembangunan atau kemajuan dengan pemeliharaan dan pemeliharaan alam sekitar daripada musnah. Pemeliharaan membawa maksud membaik pulih sumber-sumber alam sekitar seperti air, hujan, tenaga, udara, mineral dan lain-lain yang telah digunakan tanpa membiarkan sumber-sumber itu pupus. Pemeliharaan pula meliputi aspek penjagaan dan perlindungan untuk mengekalkan sumber-sumber semula jadi daripada diteroka daripada rakus oleh manusia. Idea pembangunan lestari dibentuk berasaskan konsep dan prinsip pembangunan secara berterusan dan bermatlamat untuk memenuhi keperluan masa kini tanpa menjejaskan keupayaan generasi akan datang. Selain itu, konsep pembangunan lestari muncul daripada kesedaran tentang kepentingan pemeliharaan dan pemeliharaan sumber alam sekitar. Sebagai contoh, pembangunan lestari mengikut definisi UNESCO bagi tahun 2002 yang diartikan sebagai meimbangi keperluan manusia dengan melindungi alam sekitar semula jadi supaya keperluan ini dapat digunakan pada masa kini dan masa hadapan. Seterusnya ialah pembangunan lestari bertujuan untuk memastikan penggunaan sumber-sumber semula jadi mencukupi buat masa kini dan masa depan bagi memanfaat semua jenis kehidupan di muka bumi ini. Oleh itu, pembangunan lestari amat bergantung kepada pemeliharaan dan pemeliharaan kesejahteraan manusia dan ekosistem secara bersama. Akhir sekali, antara beberapa akta yang berkaitan dalam pembangunan lestari ini ialah Akta Kualiti Alam Sekitar 1974, Akta Kerajaan Tempatan 1976 dan Akta Perhutanan Negara 1984. Sekian itu saja untuk pembangunan lestari. Terima kasih. Hai, nama saya Susan Jane Aglayan. Nombor matriks saya ialah 05DGU20F1024. Ekonomi hijau dapat didefinisikan sebagai perekonomian berwawasan lingkungan. Secara lebih spesifik, ekonomi hijau adalah ekonomi di mana pertumbuhan ekonomi dan tanggungjawab lingkungan bekerja bersama dengan secara yang saling memperkuatkan, saling mendukung kemajuan pembangunan sosial. Istilah ini semakin popular seiring dengan kekhawatiran atas dampak peningkatan aktiviti ekonomi terhadap lingkungan, yang mana seringkali memberi dampak negatif. Dalam ekonomi hijau, pertumbuhan dan pembangunan ekonomi dilaraskan tanpa merosak lingkungan dan lebih mengedepankan pembangunan dan yang berkelanjutan. Dalam ekonomi hijau, pembangunan ekonomi mengkompromikan 3 tujuan utama, yakni kesejahteraan ekonomi, ramah lingkungan, dan berwawasan sosial. Ini berbeza dengan tujuan perekonomian konvensional, di mana pertumbuhan ekonomi difokuskan pada peningkatan PDB daripada 2 tujuan lainnya. Walaupun sistem perekonomian konvensional telah meningkatkan pendapatan dan mengurangi kemiskinan untuk ratusan juta orang, itu memiliki biaya sosial, lingkungan, ekonomi yang signifikan dan berpotensi tidak dapat dipulihkan. Hai, Assalamualaikum Sahelmi. Nama saya Nur Ain binti Muhammad Azwan Tan, memegang nombor matriks 05DGU20F1027. Dalam video ini, saya akan menyenaraikan 5 kepentingan teknologi hijau. Kepentingan teknologi hijau yang pertama ialah ia meminimumkan kemerosotan alam sekitar. Yang kedua ialah ia mempunyai pelepasan gas rumah hijau GHG sifar atau rendah. Yang ketiga pula ialah ia selamat untuk digunakan dan menggalakkan kesihatan dan persekitaran yang lebih baik untuk semua bentuk kehidupan.
Yang keempat ialah ia menjimatkan penggunaan tenaga dan sumber semula jadi. Dan yang terakhir ialah ia menggalakkan penggunaan sumber yang boleh diperbaharui. Hi, my name is Muhammad Fakhrazi bin Adnan. My metric number is 05DU20F1002. The importance of green technology. Green technology helps reduce business carbon footprint, reduce waste, conserve water, and consume reduced energy as compared to traditional technologies. The green energy sector is responsible for a host of job opportunities on the market today. It is created and used in a way that conserves natural resources and the environment. It is meant as an alternative source of technology that reduces fossil fuels and demonstrates less damage to the human. Hi, my name is Jason Benjidi. My number matrix is 05DGU20F1015. Initiative for green programmers. First, save energy. Saving energy reduces air and water pollution and conserve natural resources, which in turn creates a healthier living environment for people everywhere. At the same time, efficiency also saves money and creates jobs. Next, bottle water. Instead of throwing out a new bottle every time you need to satisfy your thirst, reuse all water bottles or get water bottles that you can refill. Next is power down. Turn off lights and other devices while you're not using appliances or in a room. An easy approach to this is to connect your gadgets to a surge protector and turn it off when you leave the room. Adopt reusable bag practice. Instead of using paper or plastic bags, bring your own reusable bags to the store. It's wasteful and needless, and many bags every supermarket trip may build up to a lot of trash over the course of a lifetime. Next is recycle. Recycling reduces the need for extracting, mining, quarrying, and logging, refining, and processing raw materials, all of which create substantial air and water pollution. As recycling saves energy, it also reduces greenhouse gas emissions, which help to tackle climate change.